Azul, mreḥba yes-wen ay atmaten-iw, a tiyessetmatin ɛzizen, ɣer tedwilt tis snat, lmumen n ṛṛuḥ akked lmumen n lǧetta. Meslay-d tikkelt iɛeddan, ay atmaten, a tiyessetmatin, neɣ di tedwilt iɛeddan, nenna-d ma yella tebɣiḍ ad teẓreḍ acḥal i twezneḍ, ad truḥeḍ ɣer lmizan. Ma yella tebɣiḍ ad tissineḍ ṣṣeḥḥa n lǧetta n dagla-k, ad truḥeḍ ɣer ṭṭbib. Ma yella tebɣiḍ ad teẓreḍ lḥala n ṛṛuḥ n dagla-k, ad truḥeḍ ɣer tektabt iqedsen neɣ lmaqadis al-ilahiya. Mi ara d-nettmeslay ɣef wayen yeɛnan ṛṛuḥ akked lǧetta, dima awal n Sidi Ṛebbi yettweṣṣi-yaɣ, yeqqar-d: ddut s ṛṛuḥ i wakken ur txeddmem ara lebɣi n lǧettat n dagla-nwen. Lebɣi n Ṛebbi i wakken ad nili d imdanen itteddun s ṛṛuḥ. Mi ara d-iniɣ amdan itteddu s ṛṛuḥ, lmeɛna-is d amdan ileḥḥun ɛla ḥsab lewṣayat n wawal n Sidi Ṛebbi. Awal n Ṛebbi iqqar-d: d aseɛdi umdan ur netteddu ara s lewṣayat n yemcumen, ur yettbedda ara deg ubrid n yimednuben, ur nettɣama ara di tejmaɛt n wid yestehzayen, ur itteddu ara, ur yettbedday ara, ur yettɣimi ara. Tlata n tɣawsiwin i yesɛan azal d timeqqranin di tmeddurt n umdan i yebɣan ad iɛic akked Sidi Ṛebbi, i yebɣan ad yidir, ad yelḥu ɛla ḥsab n wawal n Sidi Ṛebbi. Qqar-d dɣa ad yili akka am ttejra yeẓẓan ɣef rrif n terga n waman, i d-yettaken lfakya di lawan-is, ayen akk ara yexdem ad yerbeḥ deg-s. Ayen akk ara yexdem ad yerbeḥ deg-s. Amdan yeččuren d Ṛṛuḥ Iqedsen, amdan iteddun s Ṛṛuḥ Iqedsen, d amdan, ay atmaten, a tiyessetmatin ɛzizen, yesɛan acuddu n yal ass akked Sidi Ṛebbi, yesɛan acuddu n yal ass akked tektabt n Sidi Ṛebbi neɣ akked la Bible. Ɣef annect-agi, ay atmaten, a tiyessetmatin ɛzizen, iqqar-d ayen akk ara yexdem, ayen akk ara yexdem ad yerbeḥ deg-s. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ, neɣ bɣiɣ ad m-d-iniɣ, d akken tameddurt n ṛṛuḥ, ay atmaten, a tiyessetmatin, a ɣ-tawi ɣer lmaqadis n Sidi Ṛebbi. Tameddurt n ṛṛuḥ, a ɣ-tawi ad nɛic lehna n Sidi Ṛebbi. A ɣ-tawi ad nesɛu ssalam ddaxili akked Sidi Ṛebbi. Même ayen ara nexdem, amdan n ṛṛuḥ, d amdan ad tafeḍ yettẓalla, ad tafeḍ iɣar la parole de Dieu, ad tafeḍ yettqellib, yettnadi ɣef igerrujen yellan zdaxel n tektabt iqedsen, i wakken-nni, mačči i wakken ad yesɛu tamusni, telha tmusni, meɛna tamusni, iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, tettzuxxu. Tikwal mi ara ɣreɣ taktabt iqedsen, ur ttnadiɣ ara ɣef kra n lmaɛrifa, meɛna ad nadiɣ di tektabt iqedsen, ay atmaten, a tiyessetmatin, i wakken ad gmuɣ, i wakken ad nnerniɣ, i wakken ad imɣureɣ, i wakken ad fehmeɣ taḥeqqanit yeɛnan tameddurt n ṛṛuḥ gar-iyi akked Sidi Ṛebbi. Ɣef annect-agi awal n Ṛebbi yeqqar-d yal ass, ay atmaten, a tiyessetmatin, ddut di lebɣi n Ṛṛuḥ Iqedsen. Llant teswiɛin, ay atmaten, a tiyessetmatin, iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, ur sseḥzanet ara Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi s wacu i tettwaxetmem. Yella wanda d-yeqqar d akken-nni ur ttqawamet ara Ṛṛuḥ Iqedsen. Yella wanda i d-yeqqar daɣen, ay atmaten, a tiyessetmatin ɛzizen, ur snusuyet ara Ṛṛuḥ Iqedsen. D acu i yebɣa ad ɣ-d-yini wawal n Sidi Ṛebbi? Yebɣa ad nelḥu s Ṛṛuḥ Iqedsen. Ur t-nettqawam ara, axaṭer tikwal Ṛṛuḥ Iqedsen ad aɣ-d-yettmeslay. Llant teswiɛin, ay atmaten, a tiyessetmatin ɛzizen, ur nfehhem ara. Llant teswiɛin, llant tebratin i nekkni. Acḥal d abrid Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi yettmeslay-iyi-d ɣef kra n tɣawsiwin, nwiɣ ad tent-iniɣ i wiyeḍnin, nwiɣ ad tent-partajeɣ i wiyeḍnin. D Ṛṛuḥ n Ṛebbi ak-yini xaṭi, i keččini iwumi ad ttmeslayeɣ. Ɣef annect-agi, a gma neɣ a weltma, ḥwaǧeɣ ad sɛuɣ lɛalaqa iǧehden di tmeddurt n dagla-w akked Sidi Ṛebbi, i wakken ad dduɣ s Ṛṛuḥ Iqedsen. Ur t-ttqawameɣ ara, ur t-sseḥzaneɣ ara. Ma d-iniɣ sḥezneɣ, llant teswiɛin ad tḥusseḍ tḥezneḍ zdaxel-inek. Des fois, ad tettẓallaḍ, cuddeɣ ṛṛuḥ-agi n leḥzen, ugiɣ ṛṛuḥ-agi n leḥzen. Des fois, nekkni i yesḥeznen Ṛṛuḥ Iqedsen zdaxel-nneɣ, ay atmaten, a tiyessetmatin. Acuɣer? Parce que tma lḥal neɣli. Izmer lḥal nmenna-d lḥaǧa diri-tt, izmer lḥal nexdem taɣawsa ur ilaq ara ad tt-nexdem. Dɣa amek ara nefṛeḥ ma yella nesseḥzen win akken i ilaq ad ɣ-yessefṛeḥ? Ɣef annect-agi a gma neɣ a weltma, ur t-nettqawam ara, ur t-nesnusuy ara. Llant teswiɛin anda nesnusuy taftilt n Ṛṛuḥ Iqedsen. Teẓram acu lmeɛna taftilt n Ṛṛuḥ Iqedsen? Lmeɛna, mi ara tiliḍ en communion akked Sidi Ṛebbi, tesɛiḍ lɛalaqa akked Sidi Ṛebbi, tkeččmeḍ ɣer leɛmaq akked Sidi Ṛebbi, taftilt n nnur-nni n Ṛṛuḥ Iqedsen ad k-twelleh ama di leqraya, ama di tikli-inek, ama di tẓallit n dagla-k. Ɣef annect-agi, awal n Ṛebbi iqqar-d: ddut s lebɣi n Ṛṛuḥ Iqedsen, i wakken ur txeddmem ara lebɣi n lǧessat-nwen. Ṛebbi yebɣa ad nili d imdanen yettṣelliben mkul ccehwa di tmeddurt-nneɣ, i wakken ad nefk lmaǧal ameqqran i Ṛṛuḥ Lqudus, i wakken ad neddu di lebɣi n Ṛṛuḥ Iqedsen. Annect-agi asteqsi, d anwa-t lmumen n ṛṛuḥ, d anwa-t lmumen n lǧetta? Ɣef wayagi, aytmaten, a tiyessetmatin ɛzizen, di tektabt iqedsen, deg wawal n Sidi Ṛebbi, ad naf d akken yella umdan n ṛṛuḥ, yella umdan n lǧetta. Ayagi ad t-naf di tmezgida n wat Kurintus. Di tmezgida neɣ di tmezdayt n wat Kurintus, Ṛṛasul Bulus immeslay i ligliz-agi n les Corinthiens. Yenna-yasen d akken ur ufiɣ ara amek ara wen-d-mmeslayeɣ. Ur ufiɣ ara amek ara wen-d-mmeslayeɣ am wakken ttmeslayeɣ i yimdanen iteddun s Ṛṛuḥ Iqedsen. Yeɛni d acu n langage i yessexdem akked-sen Ṛṛasul Bulus? Imtel-iten ɣer warrac imecṭuḥ. Imxalaf amek ara hedṛeɣ akked urgaz igman, akked urgaz meqqren, akked urgaz yetɛeqlen, wa d wamek ara hedṛeɣ akked uqcic amecṭuḥ yellan d ibibi, yellan mazal iteṭṭeḍ tabibrunt. Ɣef annect-agi yeqqar-asen: fkiɣ-awen-d ayefki, axaṭer aɣrum ur s-tezmirem ara. Ar tura, imi mazal gar-awen leḥsed, mazal gar-awen, isem-is, beṭṭu, mazal gar-awen tismin, mazal gar-awen leḥwayeǧ akka n ddunit, ur zmireɣ ara ad wen-d-mmeslayeɣ akken i ttmeslayeɣ i yimdanen iteddun s ṛṛuḥ. Ɣef annect-agi, aytmaten, a tiyessetmatin ɛzizen, yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi d akken ula di tektabt iqedsen yefka-yaneɣ-d Lmasiḥ yiwen n lemtel gar zzawan akked lḥinṭa, gar yirden akked wayen yeɛnan isem-is aẓekkun. Yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, Ṛebbi yebɣa i tmeddurt-nneɣ ad yezreɛ leḥwayeǧ n ṛṛuḥ. Yebɣa i tmeddurt-nneɣ ad negmu, ad nennerni. Mačči kan d annect-agi, yeqqar-aɣ-d wawal n Sidi Ṛebbi tikwal yettlummu-yaneɣ. Yeqqar-d d akken normalement aql-aken d wid yesselmaden, kenwi mazal ar tura teḥwaǧem ɣer lsisan imecṭaḥ di tmeddurt-nwen. Ɣef wayagi awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-d d akken yella uẓekkun, llan yirden, gemmun ensemble. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ a gma neɣ a weltma, tella ṭṭabiɛa n dagla-nneɣ, tella ṭṭabiɛa n Sidi Ṛebbi. Ṛebbi yebɣa i wakken ad nelḥu s Ṛṛuḥ Iqedsen, i wakken ṭṭabiɛa-yagi yellan deg-neɣ ad neḥkem deg-s nekni, ṭṭabiɛa-yagi yellan deg-neɣ ad tt-nessers seddaw, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Nekk ur tedduɣ ara s lebɣi n ixemmimen-iw, nekk ur tedduɣ ara s lebɣi n lmacaɛir n dagla-w. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ yiwet n tɣawsa, aytmaten d tiyessetmatin ɛzizen. Aṭas n tikwal nessexlaḍ gar liman akked lmacaɛir. Ayen i nettḥussu d wayen s wacu i numen. Des fois nettaf-d les difficultés di tmeddurt n dagla-nneɣ, ur nxeddem ara amgared gar lmacaɛir n dagla-nneɣ akked wayen s wacu i numen. Des fois s wacu i numen. Des fois nessexlaḍ leḥwayeǧ-agi, aytmaten d tiyessetmatin ɛzizen. Ɣef wayagi, je t'encourage ass-agi, a gma neɣ a weltma, i wakken ad tiliḍ d amdan iteddun s ṛṛuḥ. Amdan iteddun s ṛṛuḥ d win yesɛan lweqt i Sidi Ṛebbi, yesɛa lweqt i tektabt iqedsen, ad yili d lbaḥit, lmeɛna-is d lbaḥit, d win ikeččmen ɣer la profondeur n wawal n Sidi Ṛebbi, n tektabt iqedsen, i wakken ad yegmu, i wakken ad yimɣur, i wakken ad yennerni. Ur tettu ara dima Sidi Ṛebbi yeqqar-d: ddut s Ṛṛuḥ Iqedsen. Ɣef annect-agi, aytmaten, a tiyessetmatin ɛzizen, mi ara d-nemmeslay ɣef ṛṛuḥi akked lǧasad di tektabt iqedsen, ad t-naf même illa si beddu n txelqit. Ad naf Kahin, akked Habil. Nessen akk taqsiṭ n Kahin akked Habil. Ad naf Isḥaq akked Ismaɛil. Ad naf Isḥaq amek i d-ilul, ad naf Ismaɛil amek i d-ilul. Ad nehder ɣef Yeɛqub, ad nehder ɣef Ɛisu, ad nehder ɣef atmaten n Yusef, ad nehder ɣef Yusef, ad nemmeslay ɣef yinelmaden akked Yahuda Isxaryuṭ. F annect-agi di tedwilin akka, aytmaten-iw, at yessetmatin ɛzizen, i ttmenniɣ d akken deg yisem n Lmasiḥ ad ilint d ssebba n lbaraka i tudert-ik akked tmeddurt n dagla-k. Akka, ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir ar tedwilt nniḍen. Tanemmirt i kenwi akked kennemti d-iqqimen akked-i. Rebbi ad ken-ibarek. Ad ẓẓalleɣ Sidi Rebbi wakken ad ilint d ssebba n lbaraka di tudert-ik. Ẓẓal fell-i ula d nekkini, a gma, ḥwaǧeɣ ar ɣur-k. Tanemmirt, ar tedwilt nniḍen.